Nos ta pidi Bo, take Señor. over. Sorry. We ask you, Lord, take Nos ta pidi Bo, over Señor, tuma over this service e servisio aki. and manifest your power. Manifestá Bo poder. We thank you for your love this morning. Nos ta gradisí Bo pa Bo amor We awe thank you this mainta. morning, Lord. Nos ta gradisí Bo awe mainta, We want to say, Señor. Father, I nos ke bisa, Tata. how much we love you. Kon hopi nos ta We stima love Bo. you this morning. Nos ta stima And Bo we awe exalt your mainta. holy I nos name. ta eksaltá Bo You nòmber are the santu. same. Bo ta e mesun. Yesterday, Ayera, today, awe and i forever. pa semper. Holy fire, Kandela santu. come down Bin abou and burn up i kima. everything Tur kos isn't like unto you. ku no ta agradá Bo. But Lord, Señor, let your glory laga Bo gloria sweep this house. hasi e lugá aki limpi. Touch your people Touch Bo pueblo once again, un biaha mas. and your will be done. I Bo boluntat sea In hasí. Jesus' Den name. nòmber di And the Hesus. church, lift your hands and say this Iglesia morning, ta halsa su man i bisa Hallelujah. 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 Thank you, Father. Danki, Tata. Thank you, Father. Danki, Tata. Thank you, Father, Danki, Tata. for loving us. Pa stima nos. In Jesus' Den name. nòmber di Hesus. And the church say, Iglesia Amen. ta bisa, Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aleluya. Bon dia, rumannan presioso. Good morning, brothers. Skritura ku mi tin pa kompartí awe ta Salmo 136 The scripture of this morning is 136. I ta agradesimentu pa e bondat di Dios. Is giving thanks for the goodness of God. Nos ta lesa den nòmber di Tata, Yu i We're Spiritu going to read Santu. in the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Duna agradesimentu na Señor. Pasobra e ta bon. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Duna agradesimentu na Dios di diosnan. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Duna agradesimentu na Señor di señornan. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na e úniko ku ta hasi gran maravianan. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a traha shelunan ku sabiduria. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a stende tera riba e awanan. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a traha lusnan grandi. Pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Solo pa goberná den dia, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Luna i strea pa goberná anochi, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a mata e primogénitonan di Egipto, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I a saka Israel for di meimei di nan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Ku man fuerte i ku brasa stendí, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a parti laman korá nan dos, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I a hasi Israel pasa meimei di dje, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I e a derotá Faraon i su ehérsito, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a guia su pueblo dor di desierto, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Na esun ku a derotá gran reina, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I a mata reinan poderoso, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Seon, rei di amoreonan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I Og, rei di Basan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. I nan tera el a duna komo un herensia, pasobra su miserikòrdia ta pa semper, komo un herensia na su serbidó Israel, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Kende a kòrda riba nos den nos humiliashon, pasobra su miserikòrdia ta pa semper, i a reskatá nos for di nos atversarionan, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Kende ta duna kuminda na tur karni, pasobra su miserikòrdia ta pa semper. Duna gradecimento na e Dios di cielo, pasobra su misericordia ta pa semper. Aleluya. Danki, Señor. Aleluya. Su misericordia ta pa His semper. Mercy is Aleluya. forever, endures Awe forever. nos ta sirbi un Dios Today we serve a God ku nada, nada ta imposibel that p'e. Nothing is impossible for him. Su misericordia ta nobo tur mainta. His mercies are new every Aleluya. morning. Danki, Señor. Thank you, God. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Aleluya. Danki, Señor. Thank you, Jesus. Aleluya. Through you, I can do anything, and I can do all things, 'cause it's you gives me strength. Nothing is impossible. believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe. Laga nos deklará ainda. I believe, I believe. Yes, I believe, Jesus. I believe, I believe. Declare this morning. I believe. You believe that there's nothing impossible for God. In you. Yes, I believe. I believe, I believe. And I believe. I believe, I believe in you. I believe, I believe. Yes, Lord. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, Jesus. I believe, I believe in you. I believe, I believe. I believe, I believe in you. Yes. We believe in you, Jesus. We believe in you, Jesus. We believe in you, Jesus. We believe. Nos ta We kere believe. Nos ta We kere. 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 believe. Nos ta kere. We believe in Nos you, ta kere Jesus. Jesus. Oh, we believe in you, kere Jesus. Jesus. You are all powerful. Bo ta poderoso. You are almighty. Bo ta poderoso. Oh, there's nothing, nothing impossible No for tin you, nada Jesus. imposibel pa bo, Jesus. Oh, yes. You are so great. Bo ta asina grandi, Señor. Nada ta imposibel pa bo, Nothing is Señor. impossible for you, Jesus. I bo presensia ta den e kas. And your presence is in this house. Presensia poderoso. Your presence is powerful. Abo ta e mesun ayera, You are the same yesterday, awe today, i mañan. and tomorrow. I bo no ta kambia, And you will Señor. never change. Bo promesanan. Your promises. Ora bo a bisa ku bo ta bai ta meimei di alabansanan di bo pueblo. When you said in your word that you're going to be amongst us in middle of praise, Bo ta kumpli esei, mi Dios. you do that. That is true. Bo ta aki. You are here, I nos ta sirbi bo awe. And we serve you today Ku henter nos kurason. With all our hearts. Bo ta mesun Dios, mesun Dios, mesun Same God, Dios. the same God. Cielo i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor sí no ta kambia pa nos. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios di ayera, di awe i mañan. Bo tin nos bida den bo man, bo no a kambia. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos, bo amor a keda mesun kos. Señor, bo ta mesun kos. Laga nos bisa huntu. Cielo i tera lo pasa, bo palabra lo keda. Kreador di tur kos, perfekto i bon. Nos por kambia, nos por kambia i faya, stòp di stima i rabia. Bo amor sí no ta kambia. Bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios, bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Oh, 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 e mesun kos. Oh, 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 e mesun Dios. Oh, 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 e mesun kos, e mesun kos. Oh, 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 e mesun Dios. Oh, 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 e mesun kos. Oh, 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 e mesun Dios. E mesun kos. Oh, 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 e mesun kos. Oh, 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 e mesun Dios. Abo ta e mesun kos, Dios. Oh, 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 e mesun kos. I bo no ta kambia. Oh, e mesun Señor, bo ta keda e mesun Dios. Abo no ta kambia. Abo no ta kambia. Abo ta keda e mesun Dios. E mesun Dios. E mesun Abo ta e mesun. E mesun Dios. Deklará mainta. Bo por deklará Can you mainta. declare this morning? Mi Dios My God, no ta kambia. He will never change. Mi Dios My God no ta kambia. doesn't change. Mi Dios My God, ta fiel. He is faithful. Mi Dios My God ta fiel. is faithful. Su promesanan His promises ta fiel. is Mi faithful. Dios My God, no ta kambia. He doesn't change. Abo Dios. You God, Abo ta e mesun. you are the same Abo God. ta e mesun. You are the same God. Ayera. Yesterday, Awe. today, Pa semper. and forever. Ora b'a primintí. When you promise Ku bo tabata ku nos. that you will be with us Pa semper. forever. Bo no a gaña. You that, Bo no that didn't a gaña, change. Dios. That didn't change. Bo ta God. primintí. You promise, I bo ta kumpli, Señor. and your promises are yes and amen. Paso bo no ta kambia, Señor. Because you doesn't you don't change. Dios bo no a kambia. Bo a keda. Deklará mainta. Promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Dios bo no a kambia, bo a keda konsistente. Bo promesanan ta mesun kos. Bo amor a keda mesun kos. Aleluya. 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 Danki, Señor. for your Danki, faithfulness. Señor. Thank you, Jesus. Pasobra bo ta un bon Dios. Because you are a good God. Bo ta un bon tata. You are a good Un father. tata. A father Ku no djis ta laga nos yam'é tata. That not only permit us to call him dad or father, Pero e ta permití pa nos yam'é Abba Tata. But he allows us to Abba call him Abba Tata. Father. Abba Abba ta manera bo ta bisa di un forma hopi mas íntimo It's i like you're kariñoso. It's Mas íntimo i kariñoso. It's like more intimate. Like when you call him Abba, it's a more intimate relationship. Awe mainta abo tin bo Abba Tata den This, kas. this morning Aleluya, you have your dunele Abba e Father in the alabansa, house. dunele e Give him praise, gloria. Give him glory this Aleluya. Morning. Aleluya. Hallelujah. Esaki ta un mainta bunita. This is a glorious morning, a beautiful morning. Nos tambe ke honra tur e tatanan terenal presente. We also want to honor all the earthly fathers in this house. Felis Dia di Tata pa boso. Happy Father's Day for everyone in this house, every father. Aleluya. Aleluya. Awe mainta, This morning, nos tin un programa we have a program ku ta honra nos Tata Selestial, that honors our Heavenly Father, ku ta bai rekonosé kon grandi e ta pa nos. That we can recognize how big He is for us. So, nos ke yama padilanti, So we want to call forward nos ruman Isair, nos ruman Yoshabel, our brother Said and our brother Ishabel. Yoshabel. Rushabel. Señor, God, Señor, Father, a hasi kosnan grandi. God has done marvelous things, huge things. E ruman presioso ku boso ta mira akinan, Our lovely sister that you see here, e ta akinan pará she's standing here komo un muhé triunfante, viktorioso. Like a victorious, triumphant lady Pasobra el a haña un enkuentro ku e tata di tur tata. Because she has found an encounter with the Father. I den su enkuentro maravioso, And in her marvelous encounter, Señor a lant'é. The Father lifted her up I a lanta e donnan i talentonan ku tin den dje. And lifted all the Gifts and, gifts and talents. And talents that she has inward. Pasobra nos Dios tata, manera bon tata ku e ta, Because our Father, as great as a great Father that He is to us, el a duna su yunan talentonan. He has Aleluya. Granted gifts to His children. El a duna su yunan donnan. He has granted Gifts. Gifts and to His children Pa asina nos por bin dilanti di dje so we can come in before Him i alab'é i ador'é. And worship Him and bless Him. I esei ta loke nos ruman Yoshabel ta bai hasi awe mainta. And that is what Yoshabel is going to do this morning. I nos huntu kuné. And us together with her. I su yu hòmber Isair tambe. And with his son, Isaiah, also. So, ku boso rumannan Yoshabel i ruman Isair. I will dance before the King of my heart. Boso a mira ku muchanan no tin bèrgwensa di alabá Señor? Did you see that these children were not ashamed to praise the Lord? Asina nos tampoko por tin nunka bèrgwensa di alabá i adorá nos Señor. That is why we never have to be ashamed to praise and bless the Lord. Nos ke yama ruman Rafaela dilanti. We call Sister Rafaela forward. Bon dia, Good morning. rumannan. Good morning. Bendishon. Good morning, brethren. Den e dia aki nos ke honra nos Tata Selestial promé i tur e tatanan ku ta akinan presente ku mi sa ku ta hopi, pastora. Dios ke hasi algu den boso kurason den e mainta aki. This morning we want to praise Mi all the fathers, all the fathers that are present, and also our father of the house. Mi ke duna un versíkulo I want to give a verse i skucha e kantika aki and listen to this song. I nos a hasi hopi orashon pa Spiritu Santu touch tur kurason. And we prayed a lot so the Holy Spirit can Pastora- tell us what which verse and touch our hearts. Pastora, e tatanan Because the fathers, ta karga hopi. They have a lot on their shoulders. Sí, pero awe, But today, Dios ta bisa bo, God tells you, manera ta bisa Mateo 11, 28, as Matthew 11:18 says, 28. 11:28 says, Bin serka mi, "Come to me, tur all ku ta kansá that are heavy laden, i kargá. I lo mi duna boso sosiegu. And I will give you rest." Amèn. Amen. Keda ku boso ku Ministerio di Dansa di Mucha. Stay with the ministry of dances, the children. I've carried a burden for too long on my own. I wasn't created to bear it alone. I hear your invitation to let it all go. Yeah, I see it now. I'm laying it down, and I know that I need you. I run to the Father, I fall into grace. I'm done with the hiding, no reason to wait. My heart needs a surgeon, my soul needs a friend. So I run to the Father again and again and again and again. Oh. You saw my condition, had a plan from the start. Your son for redemption, the price for my heart. And I don't have a context for that kind of love. I don't understand, I can't comprehend. All I know is I need you. I run to the Mi no sa kon boso kurason ta awor aki, I don't know how your heart is at this moment, pero Spiritu Santu mester a hasi un kos einan. But the Holy Spirit must have done something here. Ku no tin palabra, I don't have no words, pero un kos nos sa. But one thing we know, Nos ta purbando pa nos muchanan sa. But we're trying for our children to know Ku nan tin un tata selestial. That they have a heavenly Father Ku nan por kore bai na dje that they can ki run to momento ku ta. At any time. Pero mientras tanto, Dios a duna nos tambe un tata terenal. But in the meantime, God also gave us a till earthly father. Tatanan. Fathers. Sigui ehèmpel di nos tata selestial. Take the example of our celestial Pa boso Father, yunan sa kore na boso pa yega tambe na nos tata selestial. So that your children can run and get to the Father. Aleluya. Hallelujah. Nos tin na kas, We na have kas here nos tin nos home, lidernan. We have our leaders, Ruman Diana Flanders, mi ke pa boso Sister risibí ku Diana fuerte aplauso. Flanders. Give her a round of applause. Komo kabesante di Club Oansa, As the leader of Oansa, nos tin ruman Eda i diferente otro lidernan tambe. We have Sister Ida and also different other leaders. I awe mainta, And this morning, tur e presentashon aki ku boso ta mira, all this presentation that you here see, wak e tamaño di nos muchanan. Gloria na Dios. Di parti di Discovery Land i di Oansa, of Discovery Land and Oansa, Bon Muchanan ku ruman Diana ta dediká un palabra. Ok, Children. Bon dia, much, tur mayor, tur tata, tur hende presente. Good Dios morning. bendishoná boso tur. Felis dia di tata di parti tur lidernan. Good morning, every father, everyone present. Algo Happy Father's simpel, Day pero from all the leaders. And we want to let the children do something. Bendishoná ta e hòmber ku ta konfia den Señor. Blessed is the man that trusts in the Lord. Salmo 44a. Psalm 40, 4a. 8. I want to say to the fathers, Dia di Tata. Happy Father's Day. Nos ta yama ruman Francis. We call forward Aplauso pa nos Brother muchanan. Francis. Applause for our children. Good morning, church. Bon dia, Good morning, iglesia. Brothers and sisters. Tur nos rumannan. Before we go on, I will ask you to welcome all our brothers and sisters from Stichting Huntu. Promé mi kontinuá. We are glad that you are here this morning. Gradisí tur nos rumannan di Huntu. We want you to feel welcome in the house of the Lord. Nos ke deseá un bon biní na kas aki. As we continue, Manera nos ta kontinuá, we have a little present for our spiritual father. Nos tin un regalito pa nos tata spiritual. I want to invite Pastor Frank to Mi come ta up. deseá di yama Pastor Frank dilanti. Yes, truly a man of God, Un berdadero hòmber di Señor. Kingdom man, Un hòmber di reino. An example Un ehèmpel for his house pa su kas and for this house. I pa e kas aki. I was thinking about what can I say about Pastor Frank, Mi tabata pensa kiko mi ta bai bisa na Pastor Frank. And I only have like 4 to 5 minutes, I mi tin solamente 4 pa 5 minüt. And that's not enough. I esei no ta sufisiente. Amen. Amèn? So the Lord gave me the word about in 2 Timothy 2 verse 2. E Señor a duna mi e palabra aki den Timoteo 2, 2, 2. Our heavenly Father Nos tata want to deposit, ke depositá, want to download, ke download, want to impart ke impartí in our lives. Den nos bida. So. This is what we have seen in our spiritual father. Dus esaki nos a wak den nos tata spiritual. And talking to Pastor Frank, I papiando ku Pastor Frank, you can feel and see his heart. Bo ke, bo, nos por mira, sinti su And kurason. whatever God has given him, I tur loke Dios a dun'é, whatever God has download in his life, I tur loke Dios a download den su bida, impart in his life, impartí den su bida, deposit in his life, depositá den su bida, his heart su kurason is to give it to us. ta pa duna nos. That is a spiritual father. Esei ta un tata spiritual. Everything he has is not for him to keep. Tur loke e tin no ta pa e keda kuné. And that's something very beautiful in his life. I esei ta algo hopi bunita den su kurason, So, den su bida. to call Pa Pastor yama Frank, Pastor Frank, our spiritual father, un tata spiritual, and grandfather, i welo. That also means that we have to be children. Esei tambe ke men ku nos mester ta mucha. So if we are children, Pasobra si nos ta mucha, we are willing and ready nos ta mas ku willing i kla to be corrected, pa ta koregí, to be guided. pa ta gui, pa wòrdu guiá. So this morning, So, awe mainta, if we look at the text, si nos wak at the e verse, teksto, e verso, and it says, i e ta bisa, You have heard me teach things that have been confirmed by many reliable witnesses. Now teach this truth to other trustworthy people who will be able to pass them on to others. I e kosnan ku bo a tende for di mi, den presensia di hopi testigo, konfia esakinan na hòmbernan fiel, kendenan lo ta kapas pa siña otro hende tambe. And this is what Pastor Frank is doing. I esaki ta loke Pastor Frank ta So hasi. I want you all to stand with me this morning. So mi kier pa bosonan tur lanta i para. And we present this gift I nos ta presentá e regalo aki. as a church. Komo un iglesia. As children. Komo yunan. To our spiritual father. Na nos tata spiritual. And also it's a little bit for our spiritual mother. I tambe un tiki pa nos mama spiritual. Because whenever Pastor Frank is leaving the house, Pasobra semper ora Pastor Frank bai. Like just an example yesterday. Na un ehèmpel ayera. Pastor Frank has done the youth for a lot of years. Pastor Frank a hasi youth, hopi aña. And yesterday he just needed to come here. I ayera e tabata tin mester di bin akinan. And that is something that he doesn't have to think about. I esei ta algo ku e no mester pensa mes. He is obedient. E ta obediente. In everything that God has called him to do. I tur den loke Dios a yam'é. That's why he is an example. P'esei e ta un ehèmpel. And at that moment, I na e momento ei, Pastora Jackie Pastora Jackie has to let him go. Mester lag'é bai. So maybe a Saturday night together, Por ta un djasabra anochi huntu. She has to leave him. So we honor not only our spiritual father, E mester lag'é bai i p'esei nos no por honra nos tata but spiritual also our solamente, spiritual mother. pero tambe nos mama Because she spiritual. has to release him Paso e mester los e. in doing what he is doing. I lag'é hasi loke e mester hasi. Pastor Frank, Pastor Frank, a little gift un regalito from your spiritual children, di bo from the yunan church. spiritual. Let us stretch our hands to our, Laga nos stretch, estrechá nos mannan to our dad and pray for him. I hasi, i ora p'e. I also believe, Nos tambe ta kere. that his feet, ta ku su pia, God has prepared him. Dios a prepar'é. And this is a season Esaki ta un temporada. Wherever he will put his foot, unda ku e pone su pia, is for the kingdom of God. Ta pa e reino di Dios. And I'm not talking only in Aruba. I mi no ta papiando solamente I'm na talking Aruba. international. Mi ta papiando I really internacionalmente. believe I mi ta kere. that this is the time I esaki ta e momento that God has prepared our pastors. ku Dios a prepará nos pastor. And by being obedient, I pa ta obediente, trustworthy, konfiando, konfiabel, God is opening doors this year. Dios ta habriendo portanan p'e. In the name of Jesus. Den nòmber di Jesus. So, Father, So Tata, we thank you nos ta gradisido for our spiritual father. pa nos tata spiritual. Father, whatever you have prepared him for, Tata, pa tur loke bo a prepar'é. Lord, that you will bless him even more. Dios, pa bo prepar'é mas. That, Lord, more anointing upon his life. Mas unshon riba su bida. More of your wisdom, Father Mas God. di bo sabiduria. More of your strength. Mas di bo forsa. More of your power. Mas di bo Father, poder. wherever his feet are going, whenever, wherever you are leading him in, Unda ku bo pone su pia, unda ku bo ta guiando e. is for the kingdom of God. Ta pa e reino di Dios. Father, we pray expansion in his life. Padre, nos ta pidi bo ekspanshon den In su bida. every area of his life, Den Lord God. kada area di su Father, bida. we bless these two anointed ones. Padre Santo, nos ta pidi bendishoná e dos ungínan di kas. Father, thank you for these examples. Padre, danki pa e dos Thank you, Lord ehèmpelnan God, aki. that He is downloading in our lives. Danki ku e ta downloading den nos bida. Lord, we want to be Timothy's this morning. Tata, nos kier ta Timoteo awe meinta. As Timothy was to Apostle Paul, Manera Timothy, we want this a hasi relationship ku Papa with Pablo. Pastor Frank. Nos ke hasi ku Pastor Frank. We want to learn. Nos ke siña. We want to grow. Nos ke krese. And we want to follow. I nos ke sigui. Not only that, Father God, No solamente, we want Tata to Santo. stand beside him, Nos ke para band'i dje. holding his hands up, Wantando su man. that wherever the fight is coming, Na unda ku e, just e like pelea bin, Moses, manera Moises, that we are standing next to him, ku nos ta para band'i dje, holding him, wantando e, sustaining him, sosteniendo in the powerful name of Jesus. Den e poder poderoso di Pastor Frank, we Jesus. bless you. Tata, Pastor Things Frank, nos ta that bendishoná bo. eyes have not seen, Kos ku wowo no a mira, ears have not heard, Orea no a tende, that God will do in your life. Pero Dios lo hasi den bo bida. In the powerful name of Jesus. Den e poderoso nòmber di Jesus. Hallelujah. And the church says, Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much, and I will address you when it's my turn to preach. But thank you. Those words were really blessed. They blessed my heart. Aki ta un bendishon. And that's exactly what we try to do. En eksaktamente loke nos Be a ta blessing unto God and be a blessing unto you. Ta un bendishon pa Dios i ta un Thank you. bendishon pa boso. Thank you. Thank you. Hallelujah. So, we will continue with our program. Nos lo kontinuá ku nos Can I programa. have some lights, please? Nos por haña un tiki lus, por fabor. Lights. Lus. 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 Spotlights on, please. Okay, welcome everybody. Bon biní na tur Welcome in the house of the Lord. Bon biní na kas di There is no Señor. better place to be this No tin morning un otro lugá mihó than pa ta. in the house of the Lord. Ta den e lu- e kas di Señor. Consider yourself as a blessed person. Konsiderá bo mes komo un We persona welcome everybody bendishoná. online. Nos ta duna un bon biní na tur esnan online. I just want to ask who is new in this house this morning. Please Mi ke just stand puntra up. ken ta nobo Stand den up. kas aki, Stand ken up. ta You, if you're promé new, biaha your aki first nan. time, Por stand fabor, up so para. we can honor you. Nos ke honra bo. Hallelujah. Thank you. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Share this live streaming this morning. Share Kompartí, kompartí e live streaming. So if there's somebody in the house who doesn't understand English So tin un, si tin un persona den kas aki ku no ta komprondé ingles or Papiamento, òf papiamento, please raise your hand. Por fabor, hisa bo man. We have translators in Spanish. Nos tin nos trans traduktor na I will go español. quickly through the announcements. Mi lo bai lihé Don't dor forget, di e anunsionan. we have prayer morning. Nos tin orashon mainta. I will call it prayer morning because if I use the other words, it will come out strange. Mi ta yam'é orashon di mainta, pasobra si mi usa Matutino. otro palabra, lo sali, no Every sali morning bunita. from 4:30 till 6. Tur mainta di 4 i mei pa 6 or. From Monday to Saturday. Djaluna pa djasabra. If you haven't joined us yet, Si bo no a bin ainda, please join us. Por fabor, bin bini. Don't forget our weekly hour of power No on lubidá Wednesday nos tur siman ora di poder. from 7 till 9. Di 7 or te Where, 9 or. where we will pray from 8 till 8, 7 till 8. Ora ku nos ta ora di shet'or pa And we will och'or. have Bible study from 8 till I 9. nos lo tin studio bíbliko di ocho pa nuebe. Listen to what is called Hour of Power. Tende lo kon e yama, So ora come, di come poder. with expectations. Bin Amen. ku ekspektashon. We have a special day coming for the men of the house. Nos tin un dia spesial pa e hòmbernan di Can I kas. have the graphic? Mi por haña e gráfiko, por fabor? Next week, Otro siman, the 21 of June, June 21, from 7 o'clock till 9 o'clock in the evening, di shet'or pa nueb'or we di will anochi. come together as kingdom men of the house Nos of lo bin huntu GSC. komo hòmbernan di Can reino. I hear some noise, please? Where are the men? Unda e hòmbernan di kas ta? Uh, location will be Piedra Plat. L, e, um, e adrès lo ta Piedra Plat. It's, it's, Shen uh, kuater it's, a, B. it's a garage. E ta un garage. So um, if, if you haven't decided yet to come, Si bo no a disidí pa bin ainda, please por fabor, set some free time to be here. pone un, te, un pu- Amen. tempu liber na banda. Pa So bo don't bin. forget tonight, So no lubidá awe we have a nochi. special uh, um, service Nos with tin Pastor un, David, un servisio David spesial Gasser, ku Pastor David Gasser Gasser from River Church, uh, Netherlands. di River Church Hulanda. So he will have a powerful world, E a lo tin un word. palabra um, un fuerte, palabra bendishoná. Uh, this morning the Commodore is closed. Awe mainta komedor ta será. So uh, these are the announcements. We're going to take some time to prepare ourselves for the offering. Esaki ta e anunsionan. Nos lo bai As the tuma tempu ushers awor aki can pa prepare prepará pa themselves for the e offering, please. o, o, ofe, ofrenda. Ushersnan bin dilanti, por fabor. We, we have uh, um, Heavenly Father Nos tin un Tata Selestial who has taught us ku a siña nos about giving. pa duna. He has given everything. El a duna tur kos ku e God tabata tin. has given the best he had. Dios a duna tur loke e tabata He tin, e gave mihó. his only son, El a duna su úniko yu, Jesus Christ, G. Jesus, so we can be here this morning. pa nos por ta akinan It's presente because of awe. him Ta pasobra di, pasobra e that we are here this morning. ku nos ta akinan presente Amen. awe mainta. Amen. So um, I want to encourage you if you So mi if ke you're not part kurashá bo. of Simia 2, 250 yet, Si bo no ta den Simia 250 ainda, uh, please contact Sister uh, Indira por fabor, tuma kontakto ku Sister Ruman Adeline Indira, Ruman Adeline or Sister Irene, òf Ruman Irene. and they will tell you more about Simia I 250. nan lo um, informá bo mas di Simia Remember, 250. everything that we are giving in this house So tur kos ku loke ta wòrdu duná den e kas is aki, for this house, ta pa e kas is aki, to buy this building, ta pa kumpra e is edifisio to see aki, in the future, pa por den futuro, as we saw our children, our manera ku nos a grandchildren, wak nos yu, nos muchanan, that they will have a place ku nan por tin un to lugá come together. pa por bin huntu. That is the purpose of giving. Esei ta e propósito di duna. Amen. So we Amen. can go out So nos por sali afó and expand the kingdom of God. i ekspandí e reino di Dios. So prepare your hearts So prepará bo kurason and come with a joyful heart. i bin ku un kurason alegre. Amen. Let us pray. Amen. Father, in the name of Jesus, we thank you Tata, for this morning. Tata, den e nòmber di Jesus, nos ta gradisí Bo pa awe mainta. We thank you for everything that is already being done. Nos ta gradisí Bo pa tur loke a wòrdu hasí kaba. We thank you for everything that you want to do this morning. Nos ta gradisí Bo pa tur loke Bo kier hasi awe mainta. Help us, Spirit of the living God. Yuda nos, Spiritu di e Dios bibu. Prepare our hearts to give. Prepará nos kurason pa duna. Have your way this morning. Hasi bo deseo awe mainta. Bo Thank you. boluntat. Thank you, Lord, Danki, Señor. for everything that you have given us. Tur loke Bo a duna nos. And that we have an opportunity, Ku nos tin un oportunidat. because it's biblical, Pasobra ta bíbliko to give back to you. pa duna na bo bèk. We want to give you our best, Nos ke duna bo lo mehor ku nos por. because you deserve the best. Pasobra bo In the meresé e mihó. powerful name of Jesus. Poderoso nòmber di Jesus. Amen. Amen. So I want to invite you to come to the front So mi ke invitá bo pa bin and padilanti sow your seed this morning. i duna bo simia awe mainta. adorá Señor awe mainta. To Worship the Lord worship this morning. the Lord this morning. Ku nos grupo ku a nase for di nos avivamentu. The group that was born from our Revival, revival, time. The New Covenant. The New Covenant. Rumannan, esaki ta The New Covenant. Brothers, this is our new Laga nos covenant. adorá huntu ku nan awe mainta. Let's adore this morning. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in this place. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you Glory to God. God is good. God is Dios good. ta bon, Dios ta bon. Father, we thank you this morning. Tata, nos ta gradisí bo e mainta. You are our Father. Bo ta nos tata. We were lost, Nos tabata pèrdí. separated without you. Separá sin bo. But then Jesus came, Pero ora Jesucristo sent by you El a wòrdu mandá to restore that which was broken. pa restourá loke tabata kibrá. You want a relationship with us. Bo ke un relashon ku ku nos. So in Christ, Ke men den that Cristo, was restored. Esei tabata restourá. And we thank you for that. I nos ta gradisí bo Holy Spirit, you are welcome in this Spiritu place. Santu, bo ta bon biní den e lugá Stir aki. up the hearts with fire. Señor, yena kurason ku Stir up the kandela. hearts with glory. Lanta nan ku gloria i kandela. Stir the hearts with life and abundance. Brou yen'é ku Power, bida den abundansia, anointing. poder, unshon. Let us go back Laga different nos than what bai we bèk came. diferente ku nos a bini. Especially us as fathers. Spesialmente nos komo tata. In the name of Den Jesus. nòmber di Jesus. We thank you for this service this morning. Yama bo danki pa That servisio you will mainta. glorify your own name. Ku lo bo glorifiká bo propio nòmber. And where restoration is needed, I kaminda mester restoration restourashon, will be provided. Lo tin restourashon. Let the faith of this house Ku e fe di e kas aki be up high, Lord. Lo ta halsá, So you Señor. can deliver your best. Pa asina bo por duna bo mihó. To receive from you, Pa por risibí di bo, we must please you with our faith. Nos mester agradá bo ku nos fe. So this morning we present our P'esei awe faith mainta nos ta presentá nos fe before you. dilanti bo. And we ask you to empower us I nos ta pidi bo pa bo empoderá to have nos. the best faith Pa tin e mihó fe in you. Den bo. In Jesus' name. Den e nòmber di Jesus. Thank you, Father. Danki, Tata. In the name of Jesus. Den e nòmber di Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Happy Father's Day to every father. Felis dia di tata na kada tata aki den. Those that are here in the house, Esnan ku ta aki den den kas. but also those online. Pero tambe abo ku ta online. What a day. Ki dia. Amen. Ki un dia. Amen. I know announcements were made, but let me just highlight a couple of things. Mi sa ku nan a hasi anunsionan, pero mi ke djis highlight algun kos. We are very blessed to have special guests in the house. Nos ta hopi Stichting bendishoná Hunto. ku nos tin Thank you for being guestnan here. spesial den kas, Stichting Hunto, ku ta huntu ku nos aki nana. And I want to bless also Piero. Mi ke Okay. bendishoná Piero tambe. He is traveling. E ta biahando. But also he is celebrating three months today. Pero tambe awe e ta selebrá tres luna. Amen. So let's bless them a minute. Ban bendishoná nan un ratu. Quickly. Milan, bo tambe ta bai biaha toch? T'abo t'e, t'abo t'e rei akinan. T'abo ta bai representá Aruba toch? Hallelujah. He's going to represent Aruba. Nan ta So bai we're going to kore na bless him. E ta bai kore na Merka And representá bless Aruba. the father. And where is Luna? Ata Luna akinan. Ah. Tende, mi ta pone un bentana, pero bo dal e kòp ròl, bo por. Gloria a Dios. Let's Aleluya. pray for them. Danki, Señor. Father, we bless this family. Tata, nos ta bendishoná e famia And we aki. thank you for this travel. I nos ta gradisí bo pa e It has to biahamentu ku take nan ta place bai hasi awor aki, tomorrow. ku ta bai ta, ta mañan. The purpose for it, E let it be propósito accomplished p'e, in Jesus' laga e name. wòrdu yená But den e beyond nòmber that, di let them be Jesus. together as a family. Pero mas ayá di esei, laga nan ta That huntu komo bonding, famia. let it grow. Señor, e ta huntu, And e make laga it e stronger krese and stronger. i hasié mas fuerte semper, Señor. Use sports as an excuse I usa to eh, bind deporte them together. komo un ekskusa pa mara nan mas And we huntu. celebrate Piero's recovery as well, I nos ta together with him. selebrá e rekuperashon di Piero tambe huntu As a ku nan. family of God, Komo famia di Dios, when there is pain, kaminda tin doló, we grieve together. nos ta huntu, nos ta But when there is celebration, we celebrate together. Nos ta grieve. Nos ta, i- Tristu. nos ta Ora tin tristu tristesa. huntu, pero ora tin kos selebrá, tambe nos ta selebrá huntu. So we bless them in this trip. Nos, nos ta bendishoná nan den e trip aki. You take them and bring them back. Abo hiba nan i trese nan bèk. Under your blood. Bou di bo And sanger. with your blessings. I ku bo bendishon. In Jesus' mighty Den e name. nòmber poderoso di Jesus. Amen. I Milan ta bin ku And trofeo. amen. Den nòmber di Jesus. Good. Amen. Kingdom men, please report yourselves to Francis. Hòmbernan di Reino, por fabor, boso mester reportá serka Francis. Some people, some men already registered. Tin hende hòmbernan ku a registrá kaba. But we know you can do better than that. Pero nos sa ku boso por hasi mihó ku esei. The venue is special. E lugá ta spesial. A place that we like. Un lugá ku nos ta gusta. A garage. Un garage. It's a clean garage though. Ta un garashi limpi, no worry. Okay, it's a blessed garage. Ke men, e ta un garashi bendishoná. And it symbolizes work that needs to be done on us. I e ta simbolisá trabou ku tin ku wòrdu hasi den nos komo hende That's why hòmbernan. we're going to the shop Ta p'esei nos ta bai e shòp and we're going to let the master i nos ta bai laga e maestro continue the good work he started in us. sigui hasi e bon obra ku el a kuminsá Amen. den nos. Amèn. You are so much invited. Bosonan ta invitá. Okay, it's uh, from 7 to 9 this coming Saturday. E ta di shete pa nuebe djasabra You awor. want to be part of this, you Si bo ke can ta parti di dje, register by Francis. bo por registrá serka Francis. I want to let you know also Mi ke laga bo sa tambe that uh, River Church is here in Aruba, ku River Church ta aki na Aruba. and we are pleased to announce that um, we have Celebra Aruba is going to take place this October. I nos ta kontentu pa por anunsiá ku Celebra Aruba ta bai tuma lugá na òktober. And this time we're going to do it in YMCA San Nicolas. I e biaha aki nos ta bai hasié na YMCA San Nicolas, Chocolate City. It will be it will be from October the 20th to the 25th. E ta bai ta di òktober binti pa bintisinku. Ai bo bisa esei pasobra mi a nase einan. Okay. All right. Me too. Pasobra mi ta un tiki mas leu. No, Kòrsou. abo ta Kòrsou ya banda nan. Anyway. Tonight we will have Pastor David Gasser with us. Awenochi nos ta bai tin Pastor David Gasser ku nos. He's from River Church. E ta di River Church. Don't miss this. No pèrdè esaki. This guy is on fire. E hòmber ki ta na kandela. I don't know who's going to translate him, but I tell him from now, drink two espressos. Ami no sa ken ta bai tradusié, pero m'a bis'é dje ora ki bo a bebe dos espresso. I like his excitement in Christ. Mi ta stima e eksitá ke ta den Cristo, He e used, he animá. used to have a wild life. E tabata tin un bida, well, di kaya. Right? But that wildness now, he is putting it all into Christ. Pero e mesun manera ke tabata ta asina den kaya, awor el a hink'é den Cristo. So God is good. Dus Amen? Dios ta bon, amen? So let's go to the message. Dus ban drenta den e mensahe. The title this morning is From Absence to Presence. E título awe meinta ta di siendo ausente pa ta presente. So, absent fathers, we are going to move from there to become present fathers. Dus tatanan ausente nos ta bai move sali di esei i bira tatanan presente. Okay, of course, we're going to be talking about the fear of the Lord. Claro, nos ta bai ta papiando di e temor di Dios. And we're going to be talking about how to shape our next generation. I nos ta bai ta papiando kon pa forma nos siguiente generashon. Okay, all of this Amen. before 11 o'clock. I tur esaki nos tin ku kaba promé ku djesonor. Kare di biná. Mi mes tin ku hari. Kare di biná. Anyway, I'm going to try my Are di? best. Remember, I was given the service now. Corda, no ta ora ki nan a duna mi servishi. So when you see the mountain of 11 o'clock arrive, Dus ora bo don't get mad at me. No rabia ku mi. Okay, anyway, let's read some scriptures. Ban lesa algun skrituranan. We're reading Psalm 128, verses 1 down to 4. Nos ta lesa Salmonan shen i 28, di uno pa kuater. Okay, thank you for standing with us out of Danki respect for pa the para word. ku nos den reverensia na e palabra di Dios. Okay, you're not standing for me, you're standing for the Bo no ta word. para pa mi, bo ta para pa e palabra di Dios. How joyful or how blessed are those who fear the Lord, all who follow his ways. Bendishoná ta tur esnan ku ta teme Señor, ku ta kana den su kamindanan. Verse 2. Versíkulo dos. You will enjoy the fruit of your labor, how joyful and prosperous you will be. Ora bo kome di e trabou di bo mannan, lo bo ta felis i lo bo bai, e lo bai bo bon. 3. Tres. Your wife will be like a fruitful grapevine, flourishing within your home. Your children will be like vigorous young olive trees as they sit around your table. Bo esposa lo ta manera un mata di wendrùif fruktífero den e parti mas paden di bo kas. Bo yunan lo ta manera palunan di oleifi rònt di bo mesa. Verse 4. Versíkulo kuater. This is the Lord's blessing for those who fear him. Mira, asina e hòmber ku ta teme Señor lo wòrdu bendishoná. And in verses 5 down to 6, it even says the, your children's children's, that makes it special because then it speaks of our grandchildren. I e ta papia den e versíkulonan mas abou di bo yunan su yunan. Dus esei ta hasié speshal pasobra ainan e ta papia di nos nietonan. Amen. Says there, you will be blessed when you fear the Lord. Lo bo ta bendishoná ora bo teme Señor. Your wife will be blessed when you fear the Lord. Bo kasá lo ta bendishoná ora bo Your teme children Señor. will be blessed when you fear the Lord. Bo yunan lo ta bendishoná ora Even bo your teme grandchildren Señor. will be blessed when you fear the Lord. Hasta bo nietonan lo ta bendishoná ora bo teme Señor. It even says when you continue to read it down, your city will be blessed when E ta you fear the sigui Lord. bisa mas abou, hasta bo siudat ta Your wòrdu nation bendishoná. will be blessed when you fear the Bo Lord. nashon lo ta bendishoná ora bo So teme if Señor. every man of this nation Dus si kada hòmber di e nashon akinan fears the Lord, teme Señor, Aruba will be blessed. Aruba lo ta bendishoná. And if the man of every nation fears the Lord, I si kada hòmber di kada nashon teme Señor, the world will be blessed. e mundu lo ta bendishoná. That's the secret. Esei ta e sekreto. Let's look at Malachi 4, Ban wak verse 6. Malakias 4, versíkulo 6. His preaching will turn the hearts of the fathers to their children and the hearts of the children to their fathers. Still there. I e lo restorá kurason di e tatanan pa e yunan i kurason di e yunan pa e tatanan. That's a promise to us today. Esei ta un promesa na I nos include awe. myself with the fathers. Mi ta inkluí mi mes ku e I'm tatanan. not a perfect father. Mi no ta un tata perfekto. I also have parts where I'm absent. Mi tambe tin parti kaminda mi ta ousente. And I need to work to make myself present. I mi tin ku traha mas pa mi hasi mi mes I don't presente. exclude myself. I include Mi myself no ta with you. ekskluí mi mes, pero mi ta inkluí mi mes ku boso. And this gives me hope. I esaki ta duna mi This speransa. gives me, it encourages me E ta enkurashá mi. that where I fail, Ku unda ami faya, I can trust God. mi por konfia Dios. That He will turn the hearts of the fathers to the children and the children's hearts to their fathers. Ku e por hiba bèk e kurason di e tatanan na e yunan i e yunan na e tatanan. And also Joel 2, verse 25. I tambe den Joel 2, versíkulo 25. It says there, E ta bisa einan. the Lord says, I will give you back what you lost to the swarming locust, the hopping locust, the stripping locust, and the cutting locust. It was I who sent this great destroying army against you. So the point is, I will give you back. I will restore to you back that which the enemy took away from you. E ora ei, lo mi hasi restitushon na boso pa e añanan ku e tirakochinan ku ta krui, krui, kru, kriul, sorry, nai kosta trobe, ma brua. Ku ta kriul den o, otro a kome. E tirakochinan ku ta lastra, e tirakochinan ku ta pela i e tirakochinan ku ta kou. Mi ehérsito grandi ku mi a manda meimei di boso. So what does it Dus say e here? punto ta ku e ta duna bèk. Yes. From pain, you and I can go to purpose. Di doló, ami i abo por pasa bai pa propósito. From absent, you and I can go to present. Di ta ousente, ami ku bo por pasa bai pa ta presente. If I look back at Psalm 128, Si mi bai bèk den Salmo 128, the Bible says the, that the man that fears the Lord will be blessed. Beibel ta bisa ku e hòmber ku ta teme Señor lo ta bendishoná. Tony, o- Tony Evans says a kingdom man Tony Evans ta bisa un hòmber di reino positions himself ta posishoná su mes and those around him i esnan rònt di dje under the rule of God. bou di e reinado di Dios. Why? Dikon? For the blessings. Pa e bendishonnan. If I am blessed by the Lord by Si fearing mi ta him, bendishoná dor di Dios, then as a father, anto e ora komo tata, a pastor of your home, pastor di su kas, the governor of your home, e gobernador di the su kas, prophet of your home, e profeta what di is su it kas. that you do? Kiko bo ta Keep hasi? the blessing for yourself? Bo ta tene bendishon pa bo mes? No. No. You gather your wife, Bo ta your children, kue bo yunan i and bo even your kasá, grandchildren. i hasta bo You try nietonan. to gather them under the rule of God. I bo ta purba trese nan bou di e reinado Not di Dios. forcing it, No forsando, but klaro. by encouraging them Pero to do dor it. di enkurashá nan ku bo And the bida. best way to encourage them is by using your example. I e mihó forma pa bo enkurashá nan, ta pa bo ta un ehèmpel pa nan. The best preacher is your example. E mihó predikadó ta bo ehèmpel. It speaks for itself E ta papia pa su mes. without using words. Sin usa palabra. Amen? Amèn? Let's pray. Ban ora. Father, we thank you this morning Tata, nos ta gradisí bo for mainta everything. pa tur kos. And let the journey of this morning Laga e jornada di awe take mainta us to a very good place, a hiba nos blessed place. na un lugá bendishoná. In the name of Den Jesus. e nòmber di Hesus. Thank you again. Danki, Lord. Señor, un bia Amen mas. and amen. Amen You i may be amen. seated. Boso por tuma So, what's asiento. the big idea this morning? Awor kiko ta henter idea Slide grandi number awe 3. mainta? E slide number 3. That the presence of a father Ku e presensia di un tata rooted in the fear of the Lord ku ta arraigá, plantá ku rais den e temor di Señor has the power to transform families. tin e poder pa transformá famianan. And that it can even shape generations. E por asta shape, Duna forma na forma generashonnan. generashonnan. But the same way that you have presence, you have absence too. Pero den mesun forma ku bo tin presensia, bo tin ousensia tambe. Both have power. Tur dos tin poder. The one is positive power, the other one is negative power. Esun ta un poder positivo i e otro ta un poder negativo. So the absence of a father, Entonces, e ousensia di un tata, what does it do? Kiko e ta hasi? It opens the door to destruction. E ta habri porta pa destrukshon. But I have good news for you. Pero mi tin bon notisia While pa bo. that is true, mientras ku esei tambe ta bèrdat, the same time God says, I can help you restore what you lost. Na mesun tempu Dios ta bisa bo, ami por yuda bo restourá loke bo a pèrdè. But you need to come to me in reverent fear. Pero bo tin ku bin na mi den un temor ku reverensia. I will only bless those who fear me. Mi ta bendishoná solamente esnan ku ta teme mi. I cannot bless those who do not fear me. Mi no por bendishoná esnan ku no tin temor di mi. Now, Pastor, what do you mean with absence, being absent as Pastor, a father? Kiko bo ke men ku ta ousente komo tata? I'm not going to define that to you. I'm going to show you with statistics what does that mean in the family. Mi no ta bai definí esaki pa bo, pero mi ta bai mustra bo ku estadístikanan kiko esaki ta signifiká den un famia. These are statistics from the US. Esakinan ta estadístikanan di Merka. Let's look at, yes, thank you. And this comes from the book Kingdom Man, Tony Evans. Esaki ta bin di e buki di Kingdom Man di Tony Evans. What does it say? Kiko e ta bisa? 70% of prisoners. 70% di prisoneronan. 7 prisoners out of 10. Shete prisonero di kada dies. They come from a fatherless home. Nan ta bini di un kas ku no ta tin un tata. So if the fathers were at home, only 30% would have been in prison. Si e tatanan lo tabata na kas, kisas ta 30% so lo por a kai será. 80% of rapists were raised without a father. 80% di hendenan ku a hasi abuso ku personanan tabata lantá sin un tata. 71% of high school dropouts lacked a father at home. 71% di muchanan ku eigenlijk a kita di skol a falta di un tata na kas. High school is what we call here bovenbouw, any bovenbouw. Kalke bovenbouw. Yeah? 63%, this is serious now, 63% of teen suicides occur where? In fatherless homes. 63% di teenagersnan ku a kometé suisidio a sosodé den kasnan ku tatanan no tabata presente. 40% of all the US children, they live without their biological fathers. 40% di muchanan na Merka ta biba sin nan tata biológiko. Okay? If this is true, Si esaki ta bèrdat, then these will become potentials. Esaki Oh my nan lo God. bira potensialnan. Don't want to destroy Entonces, si this. esun mas abou bira ta bèrdat, e otronan lo bira potensialnan. I'm talking about being absent as a father. Mi ta papia di ta ausente komo tata. Now, why are these statistics important? Awor dikon e estadístikanan aki ta asina The next importante? slide. E próksimo slide. This is more than a social issue. Esaki ta mas ku un kuestion sosial. Yeah? This is a spiritual crisis. Esaki ta un krísis spiritual. Why do I say that? Dikon mi ta bisa The esaki? Bible says that if the father fears the Lord, if the man fears the Lord, God will bless them. Pasobra Señor ta bisa ku si e tata teme Señor, ya, Dios lo bendishoná nan. And that's a spiritual thing. Anto esei ta algo So spiritual. this social crisis can be solved with a spiritual solution. Dus e krísis sosial aki por wòrdu resolví ku un sol, un solushon spiritual. Okay, you saw the statistics. Bo a wak e estadístikanan. Fatherlessness. Falta di tata. Damages identity. Ta hasi daño na un persona su identidat, un yu Did su you see the, identidat. the, the percentage of suicide amongst teens? B'a wak e persentahe di suisidio den hubentut. When you don't know your identity, you can come to a point of saying, I'm no good. Ora Why bo am no- I here? ora There's bo no no sa- use being alive, so let me just finish it. You Ora bo no understand? sa bo identidat, bo ta bisa kos ta manera mi no ta bon, mi no ta sirbi, mi no ta sirbi pa nada, ke men laga mi djis kaba ku mi bida ta kla. Yes, it damages discipline. E ta um, hasi daño na disiplina. That's why we have so much dropouts. Ta p'esei nos tin tantu ku ta kai fi skol. And Aruba doesn't stay too far from that, by the way. I Aruba no ta muchu leu di esei tampoko, no? If this is true for the fathers in, in the U.S., what do, what do you think happens in Aruba? The same Si bo thing. ta kere ku esaki ta bèrdat pa e tatanan na Merka, ki bo ta kere ta pasa ku e tatanan na Aruba? But the worst thing is this. E, e pió kos ta esaki. If fearing the Lord blesses my wife, my children, my grandchildren, then I'm talking about generations now. Si teme Señor ta bendishoná mi kasá, e ta bendishoná mi yunan i mi nietonan, anto ora mi ta papia di bendishonnan pa um, Generashonnan. generashonnan. And if I'm absent, I si mi ta ousente, this, that- yeah, that's what it does. I am now damaging not only wife and children, but now I'm damaging my next generations. E ora mi no ta daña solamente mi kasá ku mi yunan, mi no ta hasi daño solamente na nan, pero mi ta hasi daño na mi generashonnan pa bin. Right? This is important. Esaki ta importante. This is not a problem without a solution. Pasobra esaki no ta un problema ku no tin solushon. It is a problem that over 2,000 years, God has placed a solution for us in His book. E ta un problema ku pa mas di 2000 aña Dios a buta solushon den su Beibel. Psalm 128 is very clear. Salmo 128 ta kla. It shows that the blessings, E ta mustra ku bendishon, His blessings, ku su bendishon, they flow from Him, from Him down to a man. nan ta flui di dje abou bai na e hendenan. What kind of man? Ki tipo di A hòmber? man that fears the Lord Un hòmber ku ta teme and a Señor. man that is present at home. I un hòmber ku ta presente na kas. From that point, Di e punto ei padilanti, your wife will be blessed, bo kasá lo ta Children will be bendishoná. blessed, Bo yunan lo ta and your bendishoná. next generation. I bo siguiente generashon tambe lo ta I've been talking bendishoná. about fearing the Lord. What does Mi ta that mean? papia di teme Señor. Awor kiko esei ke men? Let's go to the next slide. Ban n'e siguiente slide. Isabella, we're just reading verse 6. Okay, let's Isabella go nos to ta lesa versíkulo Malachi 6. 1, verse 6. Mela- Malakias 1, versíkulo 6. Because of time, we want to be practical. Paso falta The tempu, nos Lord mester of práktiko. heaven's army says to the priests, A son honors his father, and a servant respects his master. If I am your father, says the Lord and master, where are the honor and respect I deserve? You have shown contempt for my name. But you ask, How have we ever shown contempt for your name? Un yu hòmber ta honra su tata i un sirbidó su shon. Anto si mi ta un tata, unda honor pa mi ta. I si mi ta un shon, unda rèspèt pa mi ta. E Señor di ehérsitonan ta bisa boso. O saserdotenan ku ta despresiá mi nòmber. Ma boso ta bisa, kon nos ta despresiá bo nòmber. Do you see that? At home, you Tawak can read from, from verse 6 down to 9. Na kas bo por lesa di 6 pa 9. And you will notice that God says, Hey, you, you say that you love me, but I don't see the love. Na kas bo por lesa resto. I bo ta bisa ku e ta bisa, um, bo ta bisa bo, bo stima mi, pero unda ta mi n' ta wak e amor. Abo so por koge. You and mas, tur otro hende ta rebuke. Abo cho. Tuchi. Mwah. Pa ke kara. Sa bon bon ku ta Right? So God says, hey, you say you love me, you respect me, Dus you Dios ta honor me, bisa- but where is my fear? Dios ta Where is bisa- my respect? Bo ta bisa bo stima mi, bo ta bisa bo ta respetá mi, bo ta bo tin temor di mi, pero unda ta? Amen. I- It's like a, a boyfriend E ta manera un mucha hòmber. saying to his girlfriend, I love you, I love you, I love you, E ta bisa su chick, mi ta stima bo, mi ta stima bo, mi ta but never stima bo. gets to the point of marrying. Pero nunka e n' ta yega na e punto di kasa 20 kuné. years passes by and nada. 20 aña pasa bai i nada. What do you think the girlfriend should do Kiko bo ta kere e, after e, 20 e years? chick tin ku hasi despues 20 aña. I can read a little lip, so I say, leave him. Mi por lesa poko labionan ku And I bisibana believe na that without lag'é. glasses, I saw something like murder him. Anto bou di sierto bril, mi ta wak algo ta bisa mat'é. If we understand that, then we can understand this too towards God. Si nos ta komprondé esei, anto nos por komprondé esaki tambe pa ku Señor. God says, You say you love me. Dios ta bisa, Bo ta You bisa bo say you stima mi. honor me. Bo ta bisa bo ta honra mi. If you read the rest of the verses, you will see, but you give me leftovers. Si bo lesa resto di versíkulo, bo, bo ta tende ku e ta bisa manera, pero bo a duna mi retaso, resto. You take my name lightly. Bo ta tuma mi nòmber a la ligera. You give earthly governors more respect than I, that am the Lord of heaven's armies. Bo ta duna manera gobernantenan mas rèspèt ku ami mes, ku ta e Señor di ehérsitonan. Amen. Are you here? So God says, I'm not happy with this. Dios ta bisa, Mi no ta kontentu ku e kos aki. Don't say things that they are not even in your heart. No bisa kosnan ku no ta den bo Now, kurason. this is important Esaki ta importante. because God says, I will only bless those who fear me. Paso Dios ta bisa, Mi ta bendishoná solamente esnan ku ta teme mi. So I have to work on my fearing God capacity. Dus mi tin ku traha riba mi kapasidat pa teme Señor. So let's go to the next slide. Dus ban na e otro slide. What is to fear the Lord? Kiko ke men teme Señor To awor? fear the Lord is to take his name, his position, and his person seriously, not Teme Señor, casually. tene, teme Señor ke men pa bo tuma su nòmber, su posishon i su, su personalidat ser, na serio, no asina kasual. All right? And Tony Evans, out of his book, Kingdom Man, I recommend this book. It's a very powerful book, Kingdom Man. Mi ta rekomendá boso e buki aki ku ta yama Kingdom Man, e ta di Tony Evans, e ta hopi poderoso. To understand what fearing God is, which is not being afraid of God, that is something else. Eh, pa Fearing God is one thing, being afraid is something else. Pa bo teme Señor, i mi ke splika kiko esaki ta, e no ta pa bo tin miedu di Dios, e ta pa bo tin temor di Dios. E ta un kos totalmente diferente. We Ya? all I pa bo understand. komprondé kiko esei ke men. Uh-huh. We all understand electricity. Nos tur ta komprondé kon elektrisidat ta traha. All of us, in a way or the other, disrespected electricity once upon a time. Nos tur eigenlijk un bia ke otro a a desrespetá loke ta elektrisidat. I disrespected 110 volts and I learned to respect 110 volts. Mi a de desrespetá shen i dies volt i m'a siña kiko men desrespet'é. Once I treated 220 volts dis disrespectfully and I learned the hard way to respect it. Un bia mi a trata ku koriente di dos binti sin rèspèt i m'a siña di bia kiko ta trat'é ku rèspèt. Are you here? Bo t'ei? Sometimes you even avoid it. Tin bia bo ta asta evitá. You don't want to make a mistake in your respect for it. Bo no ke hasi un eror den respetá kon ta tra kuné. And between 120 and 220, one pulls you and the other pushes you. Anto entre shen dies i dos binti, un ta hala bo i otro ta pusha bo. And I'm not interested to know which one pulls and which one pushes. I ami no ta interesá pa sa kua ta Leave it hala there. bo o kua ta pusha bo, laga e t'ei. Are you here? Bo t'ei? So, but at the same time, the electricity is a blessing. Pero n'e mesun bia, e Look at this. elektrisidat ta un bendishon. Manera I can aki, preach mi por prediká. like I'm preaching right now Manera mi ta predikando because the awor. electricity feeds all of this. Pasobra elektrisidat ta duna Beginning with koriente my voice. na tur esaki, eh, Beginning with the kuminsando light. ku mi voz, e lusnan. That you can see me both here but also on, on the live streaming. Bo por wak mi kinan, pero tambe riba live Because streaming. of electricity, you can see over there and I can see here. I dor di elektrisidat, abo por wak akinan ne pantaya i ami por So wak you na and I televishon agree ariba. that we need, you and I agree that we need, Abo i ami ta di akuerdo ku nos mester, we want, nos kier, and we enjoy electricity. i nos ta gosa di tin elektrisidat. It powers our homes E ta duna poder na nos kasnan, and it brings light to dark places. anto e ta trese lus na lugánan skur. But electricity must be respected. Pero elektrisidat mester wòrdu repres- eh, respetá. If you don't know, ask Bayo. Si bo no sa, puntra Bayo. It is not to be played with, huh, Bayo? E Don't no play ta with it. E no ta koi hunga kuné. You treat it casually, Bo trat'é kasualmente. you mishandle it, Si bo no trat'é bon, you will know right away. lo bo sintié mesora. Now, not because electricity is evil. No pasobra ku e ta algu malu. No. No. Electricity is powerful. E ta poderoso. E tin poder. Electricity at the same time is a blessing. Di bia e elektrisidat ta un bendishon. Just like the presence of God. Meskos ku e presensia di Dios. If I mishandle it, Si mi trata malu kuné, if I treat it without reverence, si mi trat'é sin reverensia, it doesn't bless, e no ta bendishoná. it burns. E ta kima. And if you keep pushing it, Anto si bo sigui push'é, you're going to end up burning for eternity. bo ta keda kima pa eternidat. So it's important to know that God doesn't want to destroy us. Dus e ta importante pa sa ku Dios no ke destruí And nos. that's not the idea of having electricity either. Paso esei no ta e idea di tin elektrisidat tampoko. But we cannot treat it casually. Pero nos no por trata kon ku ta kuné. Amen? Amen. We don't want this very power to become judgment. Nos No. no ke e poder grandi aki bira algu ku ta husga. That's why Jesus said, I didn't come to condemn, I've come to save. P'esei Jesus a bisa, ami no a bin pa kondená niun hende, m'a bin pa salba. So there is a challenge for us when we talk about the fear of the Lord. Dus tin un reto pa nos, ora ku nos ta papia di e temor di Dios. The next slide, please. Don't bring leftovers before God. No trese retasonan dilanti Dios. How is your Sunday attendance? Kon bo ta atendé bo djadumingunan ku Dios? What is of higher priority to you on a Sunday? Kiko ta mas prioridat pa bo riba un djadumingu? The clothes that you have to wash? E pañanan ku bo tin laba? Or coming to the church? Òf bini iglesia? And worship him. Anto ador'é. And learn about him. Anto siña di dje. Are you here? Bo t'ei? Don't call on him when things fall apart. No yama Because we have a n'e tendency to do that. Ora kosnan ta kai fe otro. Okay, Pasobra this is a nos tin challenge. tendensia di hasi esaki. I'm challenging us right now. Esaki ta un reto ku mi ta yama pa nos. And if God is truly the Lord of heaven's armies, I si Dios berdaderamente ta e Señor di e ehérsito di shelu, then we need to give him what? E ora nos tin ku dun'é kiko? Fear. Nos tin ku tin temor. We need to honor him. Nos tin ku honr'é. And the reverence he deserves. Anto dun'é reverensia ku e meresé. Amen? Amen. The same way. Den mesun forma. You cannot be a present father. Bo no por ta un tata presente. If you treat the heavenly father casually. Si bo trata ku e tata celestial kasualmente. He says very Kon ku ta. clearly in Psalm 128. E ta bisa kla den Salmo 128. Fear me. Teme mi. And you will be blessed. I lo bo ta bendishoná. Next to you, your wife. Band'i bo, bo kasá Your tambe. children. Bo yunan tambe. Even your Bo nietonan grandchildren. tambe. Your city will be blessed. Bo siudat lo And your wòrdu nation will be I bo blessed. nashon lo ta Amen. bendishoná. Hallelujah. Amen. So, Hallelujah. why is fear important? Dikon temor ta importante? Fear is important Temor for ta obedience. importante pa obedensia. It produces obedience. E ta produsí obedensia. Fear keeps me aligned. Temor ta wanta mi bibu. There are highways in Curacao that goes, they go around a big bridge that we have over there. Tin kamindanan um, uh, prinsipalnan ku ta bai rònt di uh, nan ta bai rònt di e brug ku nos tin einan. Okay, and they have van rails. Anto nan tin uh, van rails. Guardrails. Sa kon ta yama e na papiamentu? Van Van rail, rails. van rail. Tin van rail. Nos ta yama van rail na papiamentu de la kaya. Right? If you just drive like crazy, Si bo ta kore manera loko, what happens? Ki ta pasa? You can go overboard. Bo por bai kai abou. And cause serious traffic or accidents and stuff like I that. bo por kousa aksidentenan So I serio. have to drive carefully. Dus mi tin ku kore ku kuidou. Fearful, Ku temor. Not afraid. No ku miedu. Fearful with respect. Ku temor i rèspèt. Of the structure of the highway system. Den e struktura einan di e kaminda prinsipal. So fearing the Lord keeps me aligned within the van rails. Dus si mi teme Guard Señor, rails. e ta wanta mi entre e guardia ku e tin pa mi. Amen? Yes, there are kingdom principles that if you keep them, you will be blessed. Tin prinsipionan di reino ku si bo mantené nan, bo lo ta bendishoná. Fear leads me to blessings, as we said. Temor ta hiba mi na bendishon, manera But ya nos a fear bisa. also prevents provocation. We don't want to provoke God. Pero tambe e temor ta tene nos di no provoká Dios. When there is no fear of God, there is rebellion. Ora ku no tin temor di Dios, tin rebeldia. When there is fear of God, rebellion obviously goes Ora away. ku tin temor di Dios, di mes, e rebeldia ta bai. I want to show you two case studies from two biblical personalities. Mi ke mustra bo dos estudio di personalidatnan di Beibel. One is actually father and son. King David and Absalom. Un ta tata ku yu, Rei David ku Absalon. And, and we will also compare David and Absalom with Isaac and Joseph. I nos por kompará David ku Absalon tambe ku Isaac ku José. Oh, are you ready for this? Ku Joseph, sorry. So I need to show you that this is true. Mi tin ku mustra bo ku esaki ta bèrdat. So let's look at this one slide here. It says there, Dus ban wak e slide akinan. King David and Absalom, between them, their relationship, David was an absent father. Akinan, entre David ku Absalon, bo por mira akinan ku nan relashon, David tabata un tata ousente. He was a very good king, but a horrible father. E tabata un bon rei, pero un tata teribel. And men, we need to watch that. I hòmbernan, nos tin ku wak esaki. Sometimes we are highly respected in the community, but at home, when you ask our wives, Paso tin biaha den komunidat, wow, nos ta bon mirá, pero ora bo bai puntra e kasá na kas, ai e kos ta sinta. Everybody respects you out there Tur until you come hende ta home. respetá bo eifonan. And what's the difference? Pero na kas bo yunan no ta, hasta bo kachó ta kore pa bo, pasobra no ta kòrda ki dia bo yega kas. I didn't say that. I'm helping us. Mi ta yuda nos, nos. So you are respected out there, but at home not. Bo ta What's the respetá reason? einan, pero na kas no. Present, absent. Presente i ausente. You are very according to the rules out there, but at home you're like washy washy. Ayanan pafó einan, homber, bo ta stret manera un peil. Pero Alright. na kas, mi Dios, e wasmachine ta sakudí mas ku abo. I think you know the story between King David and Absalom. Mi ta kere bosnan konosé e storia di Rei David ku Absalon. He had um, many wives. E tatin hopi esposanan. And with each wife, children. I ku tur e esposanan yunan. Yes, concubines, and you name it. He was a womanizer. E tabata un mujeriego di fama del mayor. Okay. So one half brother Un mitá ruman likes the other half sister. a gusta e otro mitá ruman muhé. This half sister doesn't want to be with the half brother, of course not. Awor e mitá We are brothers. ruman muhé Half, ki klaro. but we are brothers. E no sisters. tabata kier ta ku e ruman hòmber, pasobra nan ta mitá ruman, pero nan ta ruman. And then this brother says, No, I want you. Anto e otro e ruman ke bisa, No, ami kier bo. That situation became rape, Anto e situashon a bira sexual abuse. un abuso seksual entre nan. And the brother of this sister, Anto e ruman, e, e otro ruman hòmber, Absalom, di e ruman muhé akinan, Absalon, of course, got mad. klaro, el a rabia. But where was David in all of this? Pero unda e tata David tabata den tur esaki? Absent. E no tabata ei. E no Not a tabata word. presente. Not an action. E no a hasi tuma Nothing. akshon, e no a bisa nada. And we have to avoid being a cake that on one side I'm well cooked and on the other side I am I raw. nos tin ku evitá di ta manera un bolo ku un banda el a kushiná, pero otro banda el a keda kurú. Have you tasted a cake like that? Bo a yega di purba un bolo asina, ne? On one end, Un banda tastes very good, e ta smak bon, but it did not bake well completely, pero no a thorough. kushiná bon na On otro the other banda. end, it's still raw. E otro banda ta kurú ainda. It's like going to the barber shop and on one side you are well trimmed, well, Ta well, manera uh, pa bai well cut, barbero, un banda nan a kòrta kabei bon kòrtá, but in the midst of the process you just walk out of the barber shop. pero mitat di e proseso bo a lanta bai pasó. Nan no Yeah? por a sigui kòrta bo kabei mas ori. So we have to avoid being like that. Dus nos mester evitá di ta asina ei. Be the same at home like you are at the job. Ta meskos na kas ku bo ta na trabou. Don't be bipolar spiritually, fatherly, and all those different roles that we have. No bira um, bipolar, no bira bipolar ora ku e ora ku bo ta tata òf ku bo ta den un otro ròl. No, keda mesun kos. No un Okay. ratu bo ta asina aki e otro ora bo ta asina aya. Let's go to the next slide. Ban wak un otro slide. This is what happened Esaki ta pasa ora. between David and Absalom. Esaki a pasa entre David i Absalom. This is the amount of years. Esaki ta e kantidat di añanan. These are the things that happened. Esaki ta e kosnan ku a pasa. So when the rape took place, Amnon raped Tamar, Dus ora e ruman hòmber Amnon a kometé akto seksual ku su sexual ruman Tamar. abuse against Tam- Tamar. David hears about it but does nothing. David a skucha, pero e n' hasi nada. Yes? Absalom kind of, hey, so Dad, what are you going to do about this? Something has to Absalon a happen. bisa, Deal with ki this. bo ta bai hasi ku esaki? Bo tin ku hasi algu, trata ku e kos aki. Silence. Ketu. Absalom says, oh, you're not going to do anything? Absalon di I'm abo no gonna ta hasi do nada, something ora about it. ami ta hasi algu. What did David do? What did Absalom do? Kiko Absalon a hasi? He killed his half-brother. El a mata su mitar ruman. And that took place 2 years after. I 2 aña despues esei a pasa. So because his father didn't do anything, Dus paso su tata he no left hasi it nada. like that. El a lag'é asina. Over time, this boy's heart grew bitter. Des, de, pasá di tempu, e kurason a bira amargá. So this boy now is in a downfall. Awor e yu aki ta bayendo abou. He had to flee to this place. E mester a hui di e lugá. So he kept going down. El a sigui bai abou. Everything like killing, running away, etc. is going down. Tur kos manera mata, kore bai, e kos ta bai abou. Suddenly David longs for his son. Di repente, David ta haña falta di su yu. But he doesn't do anything. Pero e n' ta hasi nada. That throws the boy even further down. Esei ta hiba e yu mas abou. And you can read the Bible and find time. I bo por When lesa you really Beibel read i the haña e Bible. tempu ku kosnan ta pasa. That's why I could do this. P'esei mi por hasi esaki. So the general of David says, hey, I'm going to help you with your son. E I'm going to general get him back. E general di ku David, mi ta bai yuda bo haña bo yu But bèk. he noticed that in his leadership, he was being affected. So he said, okay, I'm going to get Absalom so you can perform out there and make things right. El a wak ku den su liderazgo e tabata wòrdu afektá. Dus e di, mi ta bai yuda bo pa drecha kuenta. So he mediates for reconciliation. El a intermediá pa rekonsiliashon. The boy comes home. E mucha ta bin kas. But David Pero David avoids him for 2 more years. Ta evit'é pa 2 aña mas. Are you here? Bo t'ei? All of these things are just throwing this boy down, further down, further down. Tur e kosnan aki ta hiba e mucha mas abou, mas abou, mas abou. Suddenly, De repente, the boy started to act weird against his father. E mucha a kuminsá hasi straño ku tata. He started to boycott his father. El a kuminsá boikotiá tata. His work, Su his trabou, leadership, su the whole liderazgo. kingdom. Henter e He started to reinado. undermine his own father. El a kuminsá desobedesé su tata. Yes, yeah, kuminsá hasi kosnan straño den e reino. Suddenly, he leads a rebellion against his own father. El a disidí di rebeliá kontra su mesun tata. Listen, maybe you don't take an army and go against your father, but there are things that we can do, like, I'm not going to talk to my father anymore. I'm not going to forgive him. That is as good as an army. Wak, por ta bo no ta kohe un ehérsito bai bringa bo tata, pero kisas bo ta bisa, mi no ta bai papia kuné mas, ya, mi no ta bai pordon'é, tur e kosnan asina. Esei por bira Listen. meskos ku u tres un ehérsito pa bringa kuné. From moment zero Di momento till cero, down here, te na rebelion, David didn't do anything David yet. no a hasi nada ainda. Totally absent. Absente No word, total. no action, nothing. Ni un palabra, ni un akshon, nada. This thing got so bad E kos aki a bira asina malu that the boy got killed. ku e yu a wòrdu He got matá. killed in a battle. El a muri den un bataya. Do you see this? Bo ta wak esaki? This took how many years? About 11 years. Esaki a tuma manera 11 aña. And what was the cost? Anto kiko tabata e kosto di tur esaki? The father didn't give him WhatsApp, E tata a no a cell phone, mand'é un a WhatsApp, car, a un, house. un, un selular, un, un outo, un kas. Just being absent. Djis ku tata tabata ousente. David's inaction. David, Falta di akshon. Su falta di akshon. There was pain, but it was unresolved. Tabata tin doló, pero nan no a resolvé. He could have at least tell the boy, I understand. E por a at least bisa e mucha bo sa mi ta komprondé. That would have been something. Esei lo tabata But not algu. even that. Pero ni esei. Continued distance. Sigui ku distansia entre e ku e yu. And bitterness now turned into rebellion. Awor amargura a bira rebeldia. And you get this. Anto bo ta haya esaki. But we have the other scenario. Nos tin otro senario. Which is Isaac. Ku ta Isaac. And Joseph. Isaac i Joseph. Let's look at this next slide. Ban wak e siguiente slide. And I don't want to rush through this. Give me a couple of minutes because I have... Awor mi tin herida blo habrí awor aki nan, asina, full un sirugia aki nan, awor, ki mi tin hasi? Mi tin ku ser'é bon si, no? No malu. Kore, type. Anyway, the same scenario here. E mesun senario aki nan. This is Absalom, same Aki thing ta we saw. Absalom. 11 years. 11 aña. But look at the same time it took Absalom to get destroyed. Look at Joseph. Wak José. And Isaac. I Isaac. Isaac was not the perfect father. Isaac no tabata e tata perfekto. But he was present. Pero e tabata presente. And just being present. I djis ta estando While presente. Absalom was going down. Mientras Absalom tata bai abou. Joseph was going up. Joseph tata bai ariba. And he was sold by his own brothers. I el a wòrdu bendí pa su mes Sold as a rumannan. slave. Komo un esklabo. Falsely accused. El a wòrdu akusá And falsamente. so many things he went through. Asina hopi kos el a pasa aden. But Joseph didn't go down. Pero José su aktitut no You know a why? hib'é abou. His father was present. Pakiko? Pasobra su tata tabata presente den su He was bida. not perfect father though. E no tabata un tata perfecto. He even spoiled him a little bit. El a hasta dañ'é un tiki. San kòrda e historia di Superman, e, e ala ke ta tin en koló, e so ta tin e ala di koló. E so ta Superman, e otronan tabata Spiderman. Anyway, esnan ku a hari sa di historia. Do you see this? This is a serious thing. Bo ta wak esaki, esaki ta ta algo serio. Absalom did not have the fear of the Lord. Absalom no tabata tin temor di Señor. Joseph had the fear of the Lord. José sí tabata tin temor di Señor. In the life of Absalom, we cannot read prayer. Den bida di Absalom nos no por resa. We, we ke el a cannot ora. find repentance. Nos no por lesa ke el a ora. Eh, Ke There's el a no arrepentí. reference. Ku tin reverencia. Nothing in the life of Absalom. Nada di esei den bida di Absalom. He took justice in his own hands. El a toma hustisia den su He propio man. manipulated people to undermine his father. El a manipulá hende pa pasa riba e tata. He even slept with his father's concubines. El a hasta drumi ku e konkubina di e tata. That's how far bitterness can go. Asina leu amargura por hiba bo. Ultimately, he died violently and without need. Na final, el a muri violentamente sin ta tin nodi. Are you here? Bo t'ei? The next slide. Otro slide. Joseph. Joseph. I keep saying Isaac. It was Jacob. Jacob, Jacob yes. was present. Jacob tabata presente. Sorry, mi tabata bisa Isaac, pero ta Jacob. Are you here? Bo t'ei? Joseph, he resisted sin because he feared the Lord. Joseph, el a resistí e e, e piká, paso e tatin temor di Dios. When the wife of Potiphar was behind him in the house, Ora e kasá di Potifar tabata busk'é den e kas. Let's look at Genesis 39 verse 9 quickly. Ban wak Génesis This is how he reacted. 39, nuebe. Asina ku el a reageer. And you know how the wife of Potiphar was behind him. I boso sa kon e kasá di Potifar tabata su tras. Sleep with me, no? Drumi ku mi, no? Sleep with me, no? Drumi ku mi, no? Come on, let's do it. Ban. Every day she was doing that. Tur dia e tata hasi e koi. And Joseph was young. Anto Joseph tata young. Handsome. E tata bunita, The nechi. Bible even says that his body was perfect. Be Without going Bijbel to ta the bisa gym. ku su kurpa tabata perfekto. Huh? E ta Sin bai bai gym. gym. Ah, sin bai gym. Bo ta aki? Bo ta wak esaki. Sleep with me, no? Drumi ku mi, muhé ta At a bisa. given moment, the wife said, You don't want to sleep with me? I'm going to rape you. Un momento e muhé di, Bo no ta drumi ku mi, wèl, ami ta bai Grab Joseph. abusá di To bo. sleep with him. El a gara tene na Joseph pa pa e e e e por drumi kuné. But Joseph ran away. Pero José a kore. And before he ran away, I promé ku el a kore, he says, No one here has more authority than I do. He has held back nothing from me. That is Potiphar, the wife, The husband. the husband of the wife, except you. You are his wife. How could I do such a wicked thing? It would be a great sin, not against Potiphar, but against Against who? God. You see this? No tin ningun hende mas haltu den e kas aki ku mi, i e no a nenga mi nada sino abo so. Esei ta e e, e ta konta kiko e kasá a dun'é tur e outoridat. Pasobra abo ta su esposa. Kon anto mi por hasi e maldat grandi aki i peka kontra Dios? E no a bisa Potifar, el a bisa peka kontra Dios. What you read here is the fear of the Lord. Loke bo ta lesa akinan ta e temor This is a man that loves God. di Señor, un hòmber ku ta stima Yes, Dios. I was sold by my own brothers. Sí, m'a wòrdu bendí dor di mi Yes, I propio was rumannan. sold like a slave. Sí, m'a wòrdu bendí Yes, they manera tried to kill me. esklabo i nan a purba Yes, mata mi. I'm being accused falsely. Ta bèrdat, They m'a threw wòrdu me in akusá prison for falsamente. something I didn't do. Nan a tira mi den prizòn pa algu ku mi no a hasi. But I love the Lord. Pero mi ta stima I'm Señor. not going to let bitterness Mi no ta bai laga amargura push me even further pusha mi down mas aleu abou. like Absalom. No way. Manera Absalom. No. I'm not like that. Mi no ta asina. I don't hate my, my father. Mi no ta odia mi tata. As a matter of fact, the father was there. Eigenlijk e tata tabata tei. The Bible says Beibel ta bisa that when they came back together in Egypt, ku ora nan a bin bèk huntu na Egipto, even though not being the perfect father, aunke ku e no tabata e tata perfekto, when they came together, there was honor, ora ku nan a bin huntu tatin there was honor, blessing, tatin bendishon, there was a generational legacy, tabata tin un legado generashonal. right? Because both of them feared the Lord. Paso tur dos tabata teme Señor. Jacob was not perfect, Jacob no tabata perfekto, but his relationship with Joseph had some form of presence. pero su relashon ku José tabata tin sierto forma di Presensia. presensia. There was blessing. Tatin There was an bendishon. emotional connection. Tatin konekshon emoshonal. I don't have time to show you, but when they saw each other after years, there was weeping, there was embracing. Mi no tin tempu pa mustra bo, pero ora ku nan a topa otro despues di añasnan, tabata tin yoramentu, tabatin brasamentu. Right? Presence. Presensia. Something. Algu. And this helped Joseph I esaki a to yuda go up José and up and up and up. pa keda subi, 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 subi. After 11 years, 13 years, Despues di 11 aña, 13 God took aña, him from his misery Dios a sak'é di su and miseria restored him and placed him next to Pharaoh to lead the whole world to safety. Anto el a pon'é band'i Farao pa guia henter e mundu pa tin um, safety, sig, um, Seguridad. Seguridad. Yeah. He even said this. El a hasta bisa esaki. He said to his brothers, Am I in place of God? El a bisa su rumannan, ami ta Because he had to na, confront his brothers. na lugá di Dios, paso ora Instead el a of killing topa nan, them, he said, Am I in place of God? En bes di ku el a mata su rumannan ora el a topa nan, e di ku nan, Bo ta kere ku ami por para den lugá di No, Dios? I cannot kill you. I cannot judge you. Ami n'po mata bo, mi And he por said husga bo these pa loke words. bo a hasi. I el a bisa e palabranan Genesis aki. 50, 17. You can read it at home. Génesis 50, 17. 17. You intended what you did for evil, but God Amen. worked it out Out for for good. good. Abo a hasi loke bo a hasi ku mal intenshon, pero Dios a bir'é i Dios a intenshon'é pa bon. Let's go, let's go back to the graph. Ban bèk na e E dos nan. Ban bèk na e grafik. That's the difference. Esaki ta e diferensia. Absalom Absalon had an absent father. tatin un tata ousente. To make it worse, he didn't fear the Lord. I e no tatin temor di Dios. Joseph Joseph had a present father. tatin un tata presente. Not a perfect father, but he was present. No perfekto, pero presente. And Joseph feared the Lord. I Joseph sí ta teme Señor. And he had probably more challenges than Absalom. I por tatin hasta e tatin As a mas child. reto ku Absalon. Yet because he feared the Lord, Pero pa motibu ku Absalon tata teme Señor, he went from glory to glory. el a bai di gloria pa gloria. Di gloria From pa one gloria. challenge to the next challenge in victory, not Di in un downfall. reto pe otro reto, pero den viktoria, no den kaida. Fathers, there is hope. Tata tin speransa. And I'm almost done. There is hope. Tatanan tin speransa. Say with me, there is hope. Keda ku mi, paso tin speransa. Next slide. E siguiente slide. And the next. The next. E otro. Restoration is possible. Restorashon ta posibel. Joel 25, what does it say? Job 25, kiko e ta bisa? Joel, Joel 2, Oh, 25. Joel, okay. I will restore the years that the enemy has taken away from you. Ami lo restorá añanan ku tilakochinan a hòrta di bo. Do you see that? How can God do that? How does God know? Kon Dios por hasi esei, kon Dios He sa. says, I will restore the years that you lost. E ta bisa, ami lo restorá añanan ku bo a pèrdè. I will restore your situation. Ami lo restorá bo situashon. I don't care what you did in the past. No ta interesá mi ki bo a hasi den You and pasado. I, we make mistakes, right? Abo i ami, Especially as kometé fathers. eror, bèrdat? Komo tata. So as we walk in lack of knowledge of God in life, we walk like this, we make mistakes and we lose things like Absalom. Dus mientras ku nos ta kana den falta di komprondementu i konosementu, ya, den e mundu, nos ta hasi erornan i nos ta pèrdè kosnan. Have you done mistakes? I've done many mistakes. Abo a hasi eror, ami a hasi masha hopi eror mes. And as I went in life, I started to lose things. I segun ku mi a kana den bida, mi a Just kuminsá like pèrdè Absalom, kos. going down and down and down. Meskos ku Absalom, bayendo abou, abou, abou. But God says, I will restore. Pero Dios di, lo mi restorá bo. Today he says, I will restore. Awe e ta bisa mi, mi ta restorá bo. How can he restore Kon e por restorá mi? if he doesn't know what I lost? Si e no sa ki m'a pèrdè. The only explanation is E úniko splikashon ta that while I was not in knowledge of God, Mientras ku ami no tatin konosimiento di Dios He was ainda, there taking an inventory of all my losses. e tòg tabata einan i el a tuma un inventario di tur loke m'a pèrdè, el a wak. Piero, bin un rato pa nos hasi un drama di e pura pura. I represent your shadow, which is God, Ami ta and you, representá, you go over there. So, bin aki nan. ami ta representá bo um, sombra ku ta Abo ta Dios. Frank haciendo error. Bai dilanti, poco poco. Ok, poco poco sigue. Bon, berdad. So go dilanti. So while he's going there making mistakes, God is taking note of Dus all your mientras losses. ku Frank ta bai dilanti hasi eror, Dios you ta reach tuma, here, Dios ta you tuma reach here, kuenta. I el a yega akinan. Repented. I b'a repentí. You want God to help you. Bo ke awor pa Dios yuda bo. But how can God help me? Pero kon Dios por yuda mi? God says, I have made provision for this day. Dios a bisa, m'a pone provishon pa e dia I aki pa bo. have the administration. Ami tin e administrashon I di have bo the bida. inventory of all the things you lost. Ami tin un inventario di tur loke bo And pèrdè. I'm going to make restitution. I ami ta bai I'm going restituí. to give you back Ami ta bai duna bo bèk all the things that you have lost. tur loke bo a pèrdè. You lost things Bo a pèrdè kosnan and you have lost time. i bo a pèrdè tempu. I will redeem time. Ami lo redimí I will tempu. redeem the things. Ami lo redimí e I kosnan. will redeem relationships. Mi lo redimí relashonnan. This morning, Awe mainta. my son in his coming back Mi yu den su bini bèk na Señor. calls me and wishes me happy Father's Day. E ta yama mi duna mi felis dia di tata. And he says to me, Pa, Anto el a bisa mi pa. I was um, selfish Mi tabata egoista. and um, I now forgive you. Awor aki mi ta pordoná bo. The thing, the fact that you have, because he, he feels that he needed to be number one in, in my life. Pasobra e ta sinti ku e mester tabata number un den mi bida. Yes? But that time that I had to spend with him, Pero e tempu ku mi tatin pa I made God number one. pa pasa kuné, m'a hasi Dios number un, no e number un. So he is right now at the point, Dus awor e ta na e punto, and he says, Pa, anto e ta bisa mi pa, you did right. b'a hasi loke tabata You korekto. made God number one. You had a Ba calling. You pone had to Dios respond number to the un. calling. Bo tatin un yamada i bo mester a respondé na I yamada. release you in that. E di mi ta mi ta laga bo los I was awor den esaki. selfish. Ami tabata egoista. But today I let you loose. I- Pero I awe release mi ta that. laga tur e kos los i mi ta Wow. release bo. Wow. You know what that means? Bo sa kiko esei ke men? That is the best Father's Day gift I can get. Esei ta e mihó regalo di Dia di Tata ku mi por a This haya has oit. been going on for years. Pasobra esaki ta un kos ku m'a karga pa añas. Our children can become jealous of God, Pasobra nos yunan por bira yalurs especially di as Dios. pastors. But Espesialmente for a komo child pastor to nan. come to that point and say Pero pa that, un yu yega na e punto ei i bisa bo esei, that is powerful. esei ta poderoso. And that brings me to, to this verse. Anto esei ta trese mi na e versíkulo akinan. That's why I preach it like I preach it. Ta p'esei mi ta predik'é manera mi ta It's true predik'é. Pasobra ta That bèrdat. God restores what you have Ta lost. bèrdat Dios ta restorá loke bo a pèrdè. And there is a, a, an aspect of acceleration in it. Anto tin asta un aspekto ku Dios ta aselerá e kosnan. Because uh, it was last week that this boy came to the Lord. Pasobra ta siman pasá el a bin Came bèk na back to the Señor. ways of the Lord. Siman Last week, pasá el a bin bèk na Señor. Friday before we started the revival. Djabièrnè promé ku nos a kuminsá avivamentu. One week after. Un siman despues. Look at where he is. Wak unda e ta. I call that acceleration. Mi ta yama esei aselerashon. The time that we lost, E tempu ku el a pèrdè, God is giving it back, Dios ta dunando bèk. but in a faster way. Pero na un manera mas Only rápido. God can do that. Ta Dios so por hasi esei. And why, why is this happening? Awor dikon esaki ta sosodé? A big fear of the Lord came between us. Paso e temor di Señor a bin meimei di nos. Amen? Amèn? He says El a bisa in Malachi 4 6, den Malakias 4, 6. I will turn the hearts of the fathers back to their children and the children's hearts back to the Lo fathers. mi trese e kurasonnan di e tata bèk na e yunan i e yunan bèk na e tatanan. And it is never too late. I nunka, nunka ta demasiado lat. What have you lost because of mistakes that you made? Kiko bo a pèrdè pa motibu di erornan ku I bo a hasi can den bo give bida. you a book of things that I've lost Mi por duna bo un because buki of di konan mistakes ku m'a that I made pèrdè as pa a motibu man di erornan and as ku a m'a hasi father. komo hòmber i komo tata. But God says, I will give it back to Pero you. Dios a bisa mi ta duna bo bèk. I'm going to give it back to Mi you. ta bai duna bo bèk. If you fear me, I will bless Si you. bo tin temor di mi, ami lo If you fear me, bendishoná I bo. will restore you. Si bo teme mi, lo mi restorá bo. Anybody here listening to this? Tin hende aki den ta skucha esaki? So maybe you look at yourself and you look at your situation and it Por ta is bo ta wak bo hopeless. mes i bo ta wak bo situashon i bo ta bisa, ai no, e kos aki no ta bai ni bin. God says, No I'm tin going to come speransa. in your hopelessness. Dios ta bisa, mi ta bin den bo falta di speransa. And if you treat Den me like I should be treated, I will restore everything that the enemy has taken away from you. I si bo trata mi manera ku bo tin ku trata mi, ami ta restorá i duna bo bèk tur loke e enemigu a hòrta di bo. This brings me now to a very crucial point, which Esaki ta I call trese the mi altar awor call. na un punto hopi krusial ku mi ta yama altar call. Don't leave this place without this altar call. No laga e lugar aki sin Don't bo go altar call. home the same way you came. No bai kas We have a den mesun little forma piece to do, which is very short. ku m'a Jackie. bini. Nos tin un pida pa hasi ku ta hopi kòrtiku. Let's go to the next slide, Isabella. Ban e otro slide, Isabella. There is another one called altar call. Tin un And otro then ku it ta wòrdu shows yamá altar call. No, no, it's okay. That, that's the one. Esei That's the mete, one. esei Thank you. mete. That's the one. You may have been absent. Do you see that? Bo por tabata ausente. You may have failed. Bo por a faya. But today God says Pero awe Dios ta bisa. you can start again. Bo por kuminsá di nobo. You can do that. Nos por hasi esaki. And there is a call to action. Anto tin un yamada pa abo awo tuma akshon. I'm making a call to fathers. Mi ta hasi un yamado na tatanan. Fathers, it's not too late. Tatanan e no ta lat. But start fearing God. Pero kuminsá teme Dios. Show up consistently. Mustra bo mes konsistentemente. Speak life. Pa ku bo yunan. Be intentional. Papia bida den bo yunan su Sometimes bida. just being Ta this intenshonal. with a smile Intenshonal. Tin does bia, everything. si bo ta djis para einan so, ku un smile kaba, esei ta hasi tur kos pa bo yunan. Don't do like King David. He was totally absent. No hasi mane Rei David ku tabata totalmente ausente. To the young man in this place. Na e hòmber yòngnan den e lugá aki. Prepare now to be present. Prepará djawo kaba pa abo por ta presente. Despite what you went through with your father. No obstante ki bo a pasa den ku bo tata. Look at the life of Joseph. Wak e bida di José. Despite that his father was not perfect. No obstante ku su tata no tabata perfekto. Because of the fear of the Lord. Pa motibu di temor di Señor. He knew what to do. E tabata sa ki pa hasi. Start building the godly father in you now. Kuminsá konstruí e tata ku ta konforme Dios dilanti bo yunan djawo kaba. To the women and the families in here. Na e hende muhernan i e famianan aki denan. Pray Ora. and encourage the fathers in your life. I enkurashá e tatanan den bosan bida. Sometimes screaming at a man is not always the best solution. Tin bia grita un hòmber no ta semper e mihó solushon. Sometimes hugging him Tin bia abras'é. and telling him, I acknowledge your sacrifice. I bis'é, mi ta rekonosé bo sakrifisio. Tur ora bo ta asina. El a smelt, el a smelt. Mi konta boso un kos ku a pasa 40 aña. Let's leave the drama out. Fear the Lord. Amen. Amen. Yes, tell him. Kuminsamentu di sabiduria. I acknowledge your sacrifice. Bis'é, mi ta rekonosé bo If sakrifisio. you tell a man, hey, I see how hard you're working. Si bo bisa un hende, hòmber, bo sa no, mi ta wak kon duru bo ta traha. I'm proud of you. Mi ta orguyoso di bo. That is enough to melt their hearts. Esei ta sufisiente pa smelt nan Sometimes kurason. all, all we want is to be acknowledged. Hey, I'm Tin bia, working for you. Tur loke nos mester ta djis wòrdu rekonosí. It may Pasobra mi ta not be trahando pa bo. a whole lot to you, but it means everything to me. I go out there and I sweat myself almost to, to blood, to bleeding, to see this house well. Bo sa tin bia mi ta bai eifonan, mi ta soda meskos kabai, bo mes sa, kasi pa saka sanger. I mi ta hasié solamente pa wak mi kas bon, komo hende hòmber. It may not bring the uh, millionaire salary in, but it brings a salary. Por ta e n' ta trese un salario mionario aden, pero e ta trese un salario. Sometimes a thank you helps us. Tin bia un danki ta yuda nos. Families, we should do that. Famianan. Women, do that. Muhernan, hasi And of esei. course, we are not perfect. I klaro, nos no ta perfekto. While standing here, I have an iPad with errors still. Parando akinan, mi por mustra bo, mi iPad ta yen di erornan ku mi tin ainda. Here's my iPad. You can ask the iPad. At'e iPad pará akinan, bo por puntr'é. So what do we need to do? Dus Give kiko nos grace. tin ku hasi? Duna Give grasia. grace to men. Give grace to fathers. Duna grasia na hòmber, duna grasia na tatanan. That will encourage them to go to where they need to be. Paso esei lo yuda nan enkurashá nan pa nan alkansá i yega unda nan You mester ta. scream at them, you, you run them away. Si bo grita nan, bo ta kore ku nan. Sometimes it helps. Tin bia ta yuda. Sometimes we need a wake up call. Tin bia nos mester un wake up call. But sometimes we need a hug. Pero tin bia nos mester djis un brasa. We need to be acknowledged. Nos mester wòrdu rekonosí. There's a next slide, call to action. Tin un slide ku ta yama Yamá pa Akshon. No, esei ta e orashon. Tin un mas? No tin un mas? No tin mas. E yama altar call. Mester tin dos altar call ei den. That's it? Esei ta e úniko ku bo tin? Esaki ta di dos. Call to action. No, that's to Ate. fathers, young men. Okay. See? Anyway. So the altar is open. Yeah, I know. Altar ta habrí. I missed one slide. I forgot to save and resend it. The altar is open. E altar ta habrí. And I believe in the power of coming to the altar. I mi ta kere den e And poder the di two bin altar. calls we're making. Tin dos yamado ku nos ta hasi. One is to receive Christ Un ta pa risibí as your Kristu Lord and Savior. komo bo Señor i Salbador. Or maybe you want to rededicate to Him, you can do that. Òf por ta bo por The altar is redediká bo ke open hasi for esei. that. Altar ta habrí Don't pa take esaki. too long. Come, No tuma come to the muchu altar. tempu. Bin na altar. And the rest is for the men. I e resto ta pa Fathers. hende hòmbernan, tatanan. Come. Come to the altar and we will pray together. Bin altar i nos lo ora huntu. Amen. Esnan ku tin ku aseptá Kristu para dje banda aki i esnan ku tin ku djis ta hende hòmber ku ke bin risibí para na e banda aki. We're going Ja. to just pray together. Nos ta djis This bai is not ora going to be huntu. long. Esaki no ta bai ta Today is largu, Father's aseptá. Day. Awe ta dia di We tata. understand that you want to go out and eat with your family. Mi ta komprondé ku bo ke sali bai We are kome ku not bo going to famia. take too long. Nos no ta bai tuma largu. But if you need Christ, you Pero can stand si on this side. mester di tuma Kristu, You want risibí to Kristu rededicate bèk your den bo life to bida, Him, you can do òf that bo over ke here. redediká bo bida na Kristu And bèk, the rest of the para na men, banda aki. fathers, you can come. I e resto di hende So we hòmbernan, can tatanan, pray boso por together. bini pa nos por ora huntu. Moms, the rest of the family, you can back us up from the back. Mamanan, resto di famianan, Intercede for us. bosnan por intersedé pa nos, para nos tras. Amen. Can we do Amen. that? Nos por hasi esaki? Are all the men here? Tur e hòmbernan ta aki dilanti nan? Akinan ta aseptá, I'm calling all akinan the ta djis fathers. This, this pa is bo a good bini prayer. komo tata i nos ta ora pa This bo. is a good prayer for all men. Esaki ta un I'm not bon forcing you, but you are orashon welcome to come. pa tur hende, pero bo ta bon bini And pa I'm bini. including myself here. I mi all ta right? inkluí mi mes akinan ke Glory to hòmbernan. God. Gloria na Dios. Don't stay without coming. Let's, No keda sin let's bin. join together. Ban uni huntu. And I will pray for those that need Christ first, and then we will end with the other prayer. Lo mi ora pa esnan ku mester di Kristu promé i despues mi ta terminá ku otro orashon. Hallelujah. Aleluya. Glory to God. Gloria na Dios. If you need Christ or you want to rededicate your life to Him, pray Si bo this mester prayer di with me. Kristu, òf bo ke dediká bo bida kuné, hasi e orashon aki huntu ku mi. Say with me in a loud voice, Father God. Bisa ku mi na bos haltu. Si tin un hende den sala tambe ku ke hasié òf online, Anyone. hasié ku nos. Bisa, Tata Dios. Today, Awe. I heard your word. M'a skucha bo palabra. And I receive it. I mi ta risibié. I receive it by faith. Mi ta risibié pa fe. And I receive it in my heart. I receive it in my heart. Mi ta risibié den mi kurason. Jesus, Jesus, I acknowledge you as my Savior. Mi ta rekonosé bo komo mi Salbador. I acknowledge you as my Lord. Mi ta rekonosé bo komo mi Señor. And this morning, I awe mainta, I receive you in my heart. Mi ta risibí bo den mi kurason. Jesus, come. Jesus, bin. And change me. I kambia mi. And make me a new creation. Hasi mi un kriatura nobo. Let the go, let the old go by. Laga e bieu pasa bai. And I welcome I mi ta yama bon the bini. fact that I'm a new creature. E echo di ku mi ta un kriatura nobo. Forgive me of my sins. Pordoná mi mi Forgive me pikánan. my errors. Pordoná mi mi erornan. Forgive me. Pordoná mi. Wash me with your blood. Laba mi ku bo sanger. And from today on, I djawe padilanti. I give you. Mi ta duna all bo the authority over my life. tur outoridat riba mi bida. Let your will be done in my life, Laga bo boluntat sea hasí den just mi like bida. it is in heaven. Asina manera ta den I shelu. pray this in the name of Mi Jesus. ta ora esaki den nòmber di Hesus. Hallelujah. Aleluya. Now, all of us. Awor nos tur huntu. There is the last, the last slide, please. E último slide, por fabor. Let's pray this together. The Ban last slide. ora huntu. Let's pray this together. It Ban says, ora esaki huntu. Lord, Señor, I come to you as a man, mi ta bin dilanti bo komo hòmber, as a father, komo un tata. and I confess I mi ta konfesá the times I have been absent, e tempu, e momentonan ku mi ta ousente, the times that I've been passive, e tempunan ku mi ta pasivo, the times that I've been casual with you. e tempunan ku mi ta djis kasual, kon ku ta ku bo. I repent of that. Mi ta arepentí di esaki. And that's why today I ta p'esei awe, I choose mi ta skohe to fear you. pa teme bo. I choose to honor you Mi ta skohe pa honra bo with my life. ku mi bida. Restore what I have lost. Restourá loke m'a pèrdè. Rebuild what has been broken. Konstruí loke a kibra. Let my legacy begin again Laga mi legasia kuminsá di nobo, mi legado. right now Awor, in the name of Jesus. den nòmber di Hesus. Aleluya. Thank you, Lord. I want to pray for you, for us right now. Holy Ora. Spirit, Mi ta bai ora pa nos awor, Spiritu Santu di under Dios. that prayer, Bou di orashon aki I nan. ask you to do a marvelous work, a Mi ta new pidi work, bo hasi un a trabou nobo. special work, Un trabou special. spesial. Same thing you're doing for us right now as a family. Mesun kos ku bo ta hasi pa nos awor komo famia, Do that for them. hasié pa nan. What the enemy has stolen, Loke enemigu a what the hòrta, enemy has taken, loke enemigu a tuma, restore it. restour'é. Make restitution. Hasi resta, Rebuild restitushon. it. Rekonstruí. Repair it. Re, And we pray, rekonstruí, drech'é. I nos Repar'é. ta ora. and we pray for an acceleration I nos ta ora pa un aselerashon between fathers and children, entre tatanan i yunan. and children back to fathers. I yunan bèk na Let there tatanan. be forgiveness. Laga tin pordon. Let there be understanding. Laga tin komprondementu. Let there be space. Laga tin espasio. Let there be mercy. Laga tin miserikòrdia. Father, Tata, rebuild what has been broken rekonstruí loke a wòrdu by kibrá. the power of the Holy Ghost Dor di poder di and Spiritu in the Santu. name of I den Jesus. e nòmber di Hesus. And we all say what? I nos tur ta bisa. Amen. Amèn. Hallelujah. Amèn. Aleluya. Happy Father's Day. Felis dia di tata. God bless the rest of this day for you. Dios bendishoná resto di dia pa bo. We want to invite you tomorrow, Nos ke, tonight, nos sorry, ke invitá 6 bo p.m. anochi, 6 or bèk. We have a guest speaker. Nos tin un predikadó di afó. Invita. Yes, it is a it is a Father's Day spiritual gift for you. E ta un regalo di spa, ta, dia di tata pa bo. Yes? In Jesus' name. Den God bless nòmber di you. Hesus. Nos tin na salida pa e tatanan un regalito. Esun ku no a tuma potrèt ainda na e bunita dekorashon. Asina pa nos rumannan. Por fabor, pasa tuma bo potrèt ku bo famia. Dios bendishoná bo.